Chwng Motha NLFT, India government bai chwng chukti khai phaimani, 4 August 2019, chwng a salo chwng ari barwi chini manwi khwnwi silai patham joto joma riwi chwng government bai chukti khai chwng phaikha. Hwnkhe phaimani yagulo chwngno BSF camp o twlangkha, BSF camp o chwngno aro tonikha, 12 tarik jora. Hwnkhe 12 tarik ni horo aichugo hwnkhe chwngno taisa Ambassa o surrender khaina hinwi twlangkha, 13 August o. 13 August o twlangwi chwng aro surrender ceremony wngkha, ceremony paimani yagulo chwngno government ni gari baino chwngno jani jani nogo tunui rohorkha, tunmani ulo chwngno taisa 28 tarik o chwngno Lasi camp, Vocational Training Center camp o chwngno ringkha, chwng aro sokpaikha 28 tarik o, 28 August o chwng sokpaio, sokpaio aro kunu ready kwrwi, songjaknai chajaknai kunu ready kwrwi, abo tubukha chwngno, tubui chwngno mas kaisa pura sorkar charinani gosiwi chwngno charikha, je chini stipend wngya sa borok charina hinwi gosimani, phiya yagulo khe chini stipend tanwi chwngno abo kunu bohon khailiya, chwng sak sakni rangno chwng bohon ma khaikha. Hwnkhe August ni stipend bo chwng September ni 24 tarikh o se chwng mano. Hwnkhe abo bo office o laisumang laisumang bejal, bejal sara chwng masa maya aphuru bo. Hwnkhe September ni hwnkhe mano, September ni rang hwnkhe chwng August ni khe September mano, September ni hwnkhe chwng October 14 tarikh o mano chwng, October 14 tarikh o mano, abo bo office o laisumang laisumang chwng rang khoros wngkha, bank o thanglaikha, twma wngkha, hai khe se chwng o rang bejal wngwi chwng waisa bo maya kho. Hwnkhe tabuk chwng October ni bai November ni chwng rang maya kho, 2 mas kakha tabuk, chwng machaya manwng yanglai tongo. Hwnkhe chini chathai nwngthai kwrwi chwng mai siming, som bai siming se chwng chalaiwi 15 din kathokha tini swk jora. Tabuk bo chini rang stipend kaham khe maya, aboni ulo hwnkhe chwngno je government kok rimani oro Lasi camp o tongtwtwino chwngno document khairina hinwi sajak. Hwnkhe jani jani stadium o, SDM o thangwi document khaidi hinwi chwngno saka, phiya document khaina thangthani chwng kwbangma hoirani wngkha public, je sadharon borok khaidi khaino chwng ma khaikha, chwng kunu special babe ma khaiya. Aboni bagwi chwng tabuk bo chini palni bisingo keboni document kwrwi, keboni kaisa kusu wngkha, obo hai wngo, keboni clear wngya kho document ni bagwi. Hwnkhe tei chini cherairokno school borti khainani kok tongma bo, obo bo takswk jora chwngno school borti khainani kok rima phano tabuk swk jora borti khaiya kho chini cherairokno. Hwnkhe tabuk chwng 1 year chini cherairok school gap wng tongkha, aboni bagwi cherairokni moral down wng tongkha twlwk twlwk. O lekha pora school ma thangya, tei borti maya twma twma wngwi obo hai kheno chini cherairok bo tak twlwk twlwk moral down wng tongkha. Kunu porinani tei chwng bisa kai thangkha hwnkhe cherairok to haino poriborton phai thango. Je tongmani obo hai bwkhang thango chwng koto kisu tribal welfare rokno bo koi naikha school borti khaina bagwi, phiya tabuk jora borok kunu podokhep nahaya kho hai si. Chwngno sajak o training center o phaimani yagulo tribal welfare joto kisu daitto nahajak hinwi chwngno sajak, phiya tabuk bo chwngno tam hwnai chini je nangmani manwi, chini je oro tak training center o chwng tongmani manwi, o je chini equipment obo kunu fulfill wngya. Tak tei kaisa kwchangmani bo chwng tak thwi si maya. Horo baksa hor tongwi ailaio, baksa achugwi ailaio, kwchangmani thwi maya. O kombol bo bui gwnangrok musuk boi muthumani kombol se chwngno muthuk wngo rio. Abo kunu chumjaknai hai kombol se wngya. Pathamani bo chum si maya abo. Tei mwnamani bo chum maya. Obo hai khe chwngno tabuk oro tonibo chwngno bipodo khiklaiwi. Aboni bagwi chwng chini je nangmani manwino chwngno joti fulfill khe rikha hwnkhe chanai hinwi chwng uansuk laio. Tai chwng tam hwnai chwng oro tai doctor ni sep rok bo kunu phano maya, kwbangma no chini oro rogi sugi tongo, doctor ni sep bo maya chwng. Tai tabuk baksa oro chana nwngna kwrwi, nogo kulum kwsa wngwi baksa oro tak borok bo joto kwrwi, baksa thangbaikha nogo kam tangna hwnwi, tai kwchalo samung tangwi de rang aji mano hwnwi baksa oroni kutulwi thangbaijak tabuk joto present kwrwi. Aboni bagwi chini je manthaino chwngno dakti dakti rikhai, somoi mote rikha hwnkhe chwng chanai hwnwi tam hwnai government o bo chwng koio. Tai chini je manthaino rikha hwnkhe chwng mane sontosto wngo chwng oro phaimani chini bwkha tabuk bo chini bukhugo tam hwnai mwnwi mungsi phaiya wng tongo chwng. Saka hwnkhe sal brum brum chini muktwi kwlainani tei uansugwi muktwi kwlainani sara chini tei kunu upai kwrwi hai wng tongo tabuk. Tei kisa sina muchungo norok swba bai obo salai phuru chukti khe phaikha? India government bai chukti khai phaimani obo. Hwnkhe oro vocational training center ni je chini manthai, obo mungsa phano maya chwng. Tabukbo chwngno oro machaya manwngya wng tongo, chwngno kebo naiphainai bo kwrwi tabuk. Kuno officer phainai bo kwrwi. Chwng laisui thangkha hwnkhe rang chini stipend ni kok saikha hwnkhe khwnano manano, sonino manano hinwi sai rohoro. 1 tarik ni siming manano hinwi samani tini swk jora, tini 28 tarik, 29 tarik wng tongkha, tini bo chini stipend rang maya kho, 2 mas kai tongkha chwng. October bai November ni chini stipend tabuk maya kho chwng. Aboni bagwi chwng rang kwrwini bagwino tini dukan rogo mairum baki naharwi sombai simi chwng chai tongo, mui kwrwi 15 din chwng sombai simi chakha. Tei kaisa kok nini bo poro tong nwng bo nini mung tamo? Ani mung hwnkhe Kwplai, ang judicial secretary tongo NLFT ni. Sadi. Hambai maya gwnang Kaitorno jora rimani bagwi, tini media o kok sanani bagwi. Chwng Bharat Sarkar bai chukti khlai yakunwi chwng phlaimani yagulo chwng mungsa samungo chini tamsinani tongthokmani se kwrwi kho hai se. Bebak samungono chini tamsinani chayamang, chayamang, chayamang wngwi tongo. Oboni bagwi ang first ni simi ang sana muchungo. Thaisingo sai thangkha ani okra. Chwng 4 tarik August maso chwng hawa habwi first chwng silai patham joma riwi akonwi chwng oroni hwnkhe no chwng BSF camp o mai chariwi akonwi chwngno aphuru bo Boxanagar BSF camp o chwngno rohorkha. Rohorwi akonwi chwng aroni tamnani 4 tarik ni simi chwng 12 tarik hor jora chwng aro pura tamnani gunda kwrwi, tamnai thujaknai jaga wngkha manwi kwrwi, mungsa kwrwi, chumjaknai kwrwi, bebak chwng tamsani wak thuti khe chwng ma thukha. 12 tarik horni jora chwng aro ma thupjak, erpore 13 tarik khe chwng ceremony khlaijak Ambassa o, Ambassa o ceremony khlai pai akonwi chwngno adino jan jan nogo ri rohorkha. Hwnkhe 28 tarik o khai chwngno oro vocational training o chwngno ringwi tubukha, vocational training rinani bagwi, oboni bagwi chwng joto phailaikha oro. Phiyaba thaising sai thangkha, o kokno kokrwma saphiro. Chini tamnani chana nwngnani mungsa oro jugal kwrwi, jugaljak kwrwi. Borokno chwngno tamnani hotel ni nahar charikha. Talsa borok nahar charikha chwngno hotel ni. Hwnkhe talsa nahar charmani yagulo borok total chwngno rang phunukha 1,67,726 taka. Mas kaisani ulo talsani yagulo chwngno stipend riwi akonwi o rangno borok bebakno tangkhlai nakha hai se. Chwng koi sajak borokno, phiya borokbo sajak puila o sorkar bohon khainai norokno charimani hinwi. Hwnkhe borok o sorkar bohon khainani samani borok sorkar bohon khailiya, chini stipend ni rang tangkhlai nakha o rangno. Hwnkhe tei cookman ni bo khorok brwi maso 5000 khlaiwi 20,000 phaio, cookman ni bo borok sorkar bohon khlaina hino, obo sorkar bohon khlaiya borok hai se. Hwnkhe o jaga o je jaga o tribal welfare ni director, assistant director khoroknwi Tinkuma Darlong tei Romindra Reang khoroknwi phaiya kono chwngno kok ri kwlwng thangkha. O vocational training o tongsakno nokni jotto document mannai, o khlai rijaknai o jaga o no tei nokni bebak patta mannai, nok mannai, oro training o tongsak jora tini bebak nokni je manthai jotto norok mannai hin sao hai se. Hwnkhe borok je sai kwlangmani, chwngno kok ri kwlwng thangmani, chwng kwbangma borokno aphuru o tamsani kaisa likhito bai bo rikha, tamni bukhuk bai bo saka, ri kutung nangnai, blanket nangnai, chini Durga Puja ni bagwi chwng to mungsa kwrwi, chwng to 26 bosor, 27 bosor bolongo tong phaiya konwi chini mungsa kwrwi, aboni bagwi no ri chumni bo paiya konwi, tamni Durga Puja bo mwtai bo nainai hinwi chwng aboni bagwi chwng application rikha, aboni bagwi bo borok jotono rinai hin asa sri khwlang thango chwngno, phiyaba chwng mungsa maya kho. Hwnkhe o jagani je equipment nangmani, chini nogo thangya khai, chwng huti thangya khai, ri chum dai kwlangnani chini trunk kaisa nango, trunk ni bagwi bo chwng sankha, trunk bo riya hai se borok. TV nainani chwng oro time pass, kaisa room bo phano chwngno kaisa TV ridi hinwi TV sankha, TV bo chwngno riya hai se. Chwng khe maisingni bagwi chwng o jaga o mui kainani gudal sankha, ruwa sankha, khonti sankha, mui bwchwlwi sankha, obo chwngno riya hai se. Chwngno mungsa jaga o borok tamo sanani chwngno thwngwi mangse tongkho. Hwnkhe thaichingbo sai thangkha bank ni khobor. Chwngno first ni simi no chwng saka, chini je sak jora tei chini kagoj potro thik wngya sak, account thik wngya sak chwngno tamo sanani rang direct rang paid khaidi hinwi chwng sajak. Phiyaba borok dui, tamo sanani nokha talnwi chwngno rang no paid khaikha. Hwnkhe aboni yagulo borok chwngno sakha account se jotoni kaham jotoni best wngo hwnwi, hwnkhe account jotono khlaina bagwi borok chaitok kha, phiyaba chaitok phano o account khlai manya. Tei 14 jon, 15 jon tabuk Aadhaar wngya kho, oboni bagwi je Aadhaar wngnairok simi account chwngno rina hwn samani tabuk bo, tamo hwno October, November. O talni ni rang tabuk bo chwng manya kho. Chini account twi dakha dakha himang himang khwna wngnai soni hinai himang himang no tabuk honto wngya kho. Account twi rang chwngno rina hwnwi borok chaitokmani. Phiyaba saboni dos oro chwng to siliya hai se. Manager de dos wngkha, tribal welfare de dos wngkha, na sorkar de dos wngkha, sabo dos khlaikha chwng siya. Phiyaba tak sujra twi chwngno nokha talnwi wng thangkha, kai thangkha, tini sujra twi, tini 29 tarik, 28, 29 tini, tini 28 tarik, talnwi khlaimani, tabuk bo chwng tamo hwnani bono, chini stipend maya hai se. Talnwi tamo khe chai tongkha, bahai khe chai tongkha, abo sorkar rok khoroksa phano nini o Santi Bazar ni SDM bo phaiya, nini police super bo phaiya, tribal welfare ni director bo phaiya, kebo phano phaiya. Phiyaba chwng samang samang thangwi akonwi, Santi Bazar ni SDM chwngno, tamo mairum 9 quintal, dal 20 kg, som 10 kg chwngno, baki diyo tanwi akonwi chwngno rohor charikha hai se. Aboni bagwi bono belai belai khe hambai o Santi Bazar ni SDM no. Phiyaba chini teibo kwbangma tamo hwnani, chini muchungmani tongo. Chwng o training camp o tongsakno chini patta mannani tei nokbo mannani wngthung, aboni bagwi chwng sorkarno koio, sorkarno chwng obono janogo chwng. Chini bebak nangmani je, tamo hwnani chini je demand swijak tongmani chini personal khoroksa khoroksani tamo tamo manthai tong, o manthaino chwng o camp o tongsano chwng manwi akonwi, o camp ni training pai akonwi chwng thangwi akonwi nok kwtalo manwi nani tongwi nani jaga kwtalo tongwi nani jat khai, tamo hwnani bono, sorkar chwngno, tamo hwnani bono swnamwi rithung chini je demand rokno ta, aswkno ta. Hwnkhe thaichung sai thangkha kwbangma, chini oro tongmani. Aswk chwng tamo hwnani 4 mas wngkha, kebo lumya da tongkhna, kebo bwsak chaya da tongkhna. Borok khosna phaiya hai se. Chwngle bare bare thang saijak, medical treatment bagwi chini kunu facilities kwrwi oro, tamo hwnani chwng director no sai rohorjak, Tingkuma Darlong no tei Romendro Reang no. Borok aphuru simi se au au hwn thango, tak jora twi chwng oro jini jini rang bai no chwng joto khorcho khlai akonwi chini bwsak naijago chwng bithi borai chai tongo hai se. Chwngno kebo phano tabuk phano to sorkar rang khoksa phano chwngno chuba phaiya kho hai se o medical treatment bepar rogo. Bebak jaga se wngthung chini kunu jaga o chini khakchangma kwrwi kho. Chwng sorkar bai yak tisawi phaiya akonwi salaimani bisingtwi chwng bebak chini samungo mungsa samungo phano chini, tamo hwnani khakchangma maya kho hai se tak se rok twi chwng. Oboni bagwino chwng tamo hwnani lukuno bo chwng khwnarinai orono chwng, tamo hwnani jonogon bo khwnasitong, tamo hwnani sorkar bo khwnasitong, chwngno tamo tabukni simi chwngno kaham khai chini bebak manthaino, tamo hwnani riwi akonwi chwngno naithok khlai akonwi chini, thang kusungsa thangwi thanani bagwi chwngno bebak sujog subida sorkar rinani bagwi chwng jotono koibo hai se. Aswkno hambai.